Priidu Pärnu. Aitäh! Härra linnapea, eelmisel istungil ma küsisin teie käest advokaadibüroo Lextali rahastamist seoses ühistupanga asutamisega ja teie selliseid säravaid, täpselt fokusseerituid, kõigile arusaadavaid küsijate lugupidavaid vastuseid on tänaseks YouTube'i vahendusel vaadanud juba 65 000 inimest, et te olete tõeline staar, härra linnapea. Ma loodan, et te täna latti madalamal ei lase. Aga ma küsin järgmise aasta eelarve kontekstis plaanitud kohtuasjadega seotud nõuete fondi kasvu suurendamise osas, et nimelt see fond kasvab 2,5 miljoni euro suuruseks, millega plaanitakse katta siis kaotatud kohtuasju ja nendega seotud kokkuleppeid. Et see rohkem kolmekordne kasv, et kas te valgustaksite meid, milliseid kohtuasju on linn kaotanud või kaotamas, mida plaanitakse katta sellest fondist? Mul on hea meel, et linn on oluliselt rohkem ikka võitnud kui kaotanud kohtuasju. Ma alustaks sellest. Teine moment, kas te olete tähele pannud ühte niisugust asja, et millest see tuleb, et on õunab otsas on mõnikord nii, et mitte ühtegi õuna ei kasva. Mida see teie arvates tähendab? Ma ütlen teile, mida see tähendab. See tähendab, et see on tegelikult haavapuu. Mitte õunapuu. Priidu Pärnu. Aitäh! Härra linnapea, ma töötan notarina ja kui inimesed ei oska minu küsimustele adekvaatselt vastata, siis ma pean neil paluma pöörduda doktor Enneti poole, et ma olen väga murelik. Ma tahaksin küsida Tammsaare pargi renoveerimise kohta, et kas see on linnavalitsusel järgmisel aastal plaanis või pärast Tammsaare sotsiks tembeldamist ei kuulu enam linnavalitsuse prioriteetide hulka? No kõigepealt, kui me räägime Tammsaarest, siis ma tahaksin teid lohutada, ega siis ma usun, et te olete lugenud Tammsaaret, aga juude ei ole samasuguse hoolega lugenud linna eelarvet. Tammsaarest üksi ei piisa, kuigi Tammsaar on väga lugupeetud kirjanik. Aitäh!